Kau pitih rayo kau untuak apo? Aden pitih rayo den untuak buek perumahan, ang untuak apo? Aden untuak buek jambatan tu, den. Wih, aden lah banyak pitih rayo den, tas kodok den banyak ah. Di ma awak rancak barayo? Ih, ko rumahnyo rancak ah. Banyak pitih kau bagadai nyo ko. Oh, iyo, siko salah, lah. Tek, barayo. Tek, barayo. Tek, barayo. Ndak amuah lembek-lembek doh. Deh, dareh yo, Cil. Deh, dareh tu lah. Tek, barayo. Woi, barayo. Hoi, barayo. Hoi. Masuaklah. Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam. Tunggu lu yo, Etek ambiak aia banta lu. Eh, kok ndak masuak? Kami lah makan kue di sabalah, Tek. Pitih ajo lah. Masuaklah dulu, Etek lah buek aia ko, ha. Makanlah kue, ha. Iko yang manis ko sia namo ko? Yayan, Teh. Iko yang ganteng ko sia namo ko? Ian, Teh. Minumlah aia ni, ha. Ndak usah repot-repot, Teh. Kami udah minum di sebelah. Minum aja, wah. Nah, kalau Ente maksa, nggak apa-apa. Makanlah kuenya lagi, ha. Jangan malu. Nih, ha. Ente, ndak usah repot-repot, Ente. Tutup aja lagi, nanti masuk angin. Jangan ditutup, Ente. Basa-basi aja. Iya enak kue Ente, Ente. Enak kali kue Ente. Yaya suka. Ini yang ganteng ini ngapa nggak makan kue nih? Eh, ndak, Ian udah kenyang, Teh. Dia sakit muntah ber, Ente. Kita ke dalam dulu ya. Ya, Ente. Pasti nyumbik pitih, pitih, pitih. Etek ndak ado pitih ketek doh, ha. Ko ha, 50 lah yo. 50. Balikkan 48 ribu lagi. Iko lah, Yan, bara pitih Ente ko, 48 lai, ha. 48 yo. Ambiak lah iko lah, Ente, iko adonyo. Oh, iya. Ndak baa doh. Yaya jo Ian pulang yo, Ente. Oke. Makasih yo, Ente. Iya. Makasih, Ente. Yaya pulang, Ente. Ya, hati-hati ya. Tulah, ang tadi baso-baso lo, pitih 2000 diagiahnyo nyo. Ndak lah, den mahemat. Apo yang hemat nan? Minum aia saketek nyo, aden se yang banyak. Ko lah, den bawa di tengah toples nyo. Ko ciek lai nyo. Untuak rayo bisuak. Iyo. Everybody ask me how I know. I smile at them and say she told me so. Everybody ask me how I know. I smile at them and say she told me so.